Bonjour et bienvenue sur ce live. Nou an direk depi lakour de distrik de Pamplemousses, kot Josiane Dilawan e Chandradev Ouma finn retrouv la liberte kondisionel. Nou pou diriz nou direkteman ver Josiane Dilawan. Donk, Josiane Dilawan, lapolis finn sezi plizier valiz an posesion. Pou kisannla sa bann valiz la? Ekout, mo krwar lanket an kour an se moman la, mo pa kapav tro devwal bann soz an piblik koumsa. Ekout, mo fini donn tou dan mo lanket. Ekout, mo pa pou al pli lwin ki sa. E lanket an kour, ekout, on saura en temps et lieu. Ki ou relasion avek Pravind Jugnauth? Ekout, mo krwar bann foto la parl de mem, hein. Kan ou pe dir nou bann foto la parl de mem, dir nou ki, ou finn zwenn Pravind Jugnauth souvan? Souvan, non. Je vais vous interrompre. Ouais. Je vais vous interrompre. Ouais. Sorry. Ouais. Vous savez, nou, sorry, nou ena enn lanket an kour. Mo klian, depi samdi matin, tout lazourne ziska petites heures de dimanche matin, inn koopere, inn kontign dimans, lindi, mardi, merkredi, a enn ritm fou. Me inn reponn tou kestion. Kot bizin reponn, li pou reponn. La, se pa le forum apropriye. Nou les lanket kontigne e an tan e lie, zot pou konn tou laverite, parski mo klian pe dir zis laverite. E voilà. Sa mosion ki bizin et debati demin, donk, eski finn ena enn negosiasion avek la FCC pou ki... Non, non, se pa enn negosiasion, me zisteman, akoz di ritm ki nou fer, le progre ki nou fer, be la FCC inn trouve ke, voilà, nou ti kapav prepone li, e voilà, azordi li a ete relase, donk, wi, siper. E mo bizin dir ou, hein, bann ofisie de la FCC pe fer enn travay extraordiner. Nou avek zot, pena ler fini, zot pe travay, e voilà, nou la pou kolabore. Ouais, e nou bizin al la FCC. Nou pe ale, zisteman, zot pe atann nou. Avan ou ale, eski ou konsider ou kom enn dimoun dan serk intim ex-Premie Minis? Ekout, intim, mo pa krwar kapav poz sa kestion la mintnan la, sa repons la mintnan la. Me Pravind Jugnauth ti pe apel ou kan li ti pe bizin fer bann travay spesifik? Non, mo pa kapav poz sa bann kestion la mintnan la. Mersi. Kouma finn dir zot, hein? Hein? Mo krwar nou ti pe, mersi, hein? Donk, voilà, sete Josiane Delawan ki finn libere sou kosion. Si zot pe rezwenn nou a linstan, mo rapel zot ki nou an direk depi lakour de distrik de Pamplemousses, kot finn ena la liberasion de Josiane Delawan e Chandradev Ouma, donk, le de ki finn bizin fourni sakenn de kosion de 300 000 roupi e sign enn rekonesans de det de 5 milion de roupi e sakenn. Josiane Delawan e Chandradev Ouma, mo rapel zot, ki ti arete vandredi dernie lor enn operasion de la MCIT dan larezion de Terre Rouge e larezion de Pointe-aux-Canonniers. Dan sa loperasion la, finn sezi 114 milion de roupi. Lor de so interogatwar, Josiane Delawan ti balans le nom de lex-Premie Minis Pravind Jugnauth kom etan selwi ki ti demann li pou gard sa larzan la. Dan lapremidi de samdi, finn ena enn perkizision a Angus Road, setadir le domisil de lansien Premie Minis Pravind Jugnauth. Pravind Jugnauth ki ti et answit kondwi dan le loko de la Financial Crimes Commission a Réduit, an konpagni de son epouz Kobita Jugnauth. Pravind Jugnauth ki finn pas lanwit de samdi a dimans an selil polisier e dimans li finn pas devan Bail and Remand Court kot li'nn libere, li finn gagn so liberasion kondisionel. Yer, se sispe Ramchurn, Devyani Ramchurn, ki finn retrouv la liberte kondisionel. E zordi, de prinsipal sispe dan sa kes la, setadir Josiane Delawan e Chandradev Ouma, ki finn retrouv la liberte kondisionel. La, le deba antouran mosion de lom de lwa de Josiane Delawan ti bizin debati demin devan lakour de distrik de Pamplemousses, me zordi, la Financial Crimes Commission finn inform bann om de lwa, finn inform lakour ki zot nepli ena obzeksion pou ki larg le de lor kosion. De se fe, le de finn et transporte an kour de distrik de Pamplemousses, kot finn liber zot sou kosion. Zot finn kapav ekout Josiane Delawan, Josiane Delawan ki finn refiz nou kapav dir li, li vinn tre avar de komanter, li finn dir nou ki li pa kapav reponn lapres a se stad, parski ena enn lanket ankour. Biensir, nou pou tenir zot okouran de tou bann devlopman ki ena dan set afer. Donk, Josian Delawane ki finn fini fourni so kosion, de kosion de 300 000 roupi e sign enn rekonesans de det de 5 millions de roupies. Donk, sur limaz, zot kapav trouv le sispe Chandradev Uma, ki ankor touzour an konpagni des officiers de la FCC, kot dan kelke instan, li osi, li pou retrouv la liberte kondisionel. Nou pou interonp se live isi. Nou pou, an atandan ki Chandradev Uma kit lakour de distrik de Pamplemousses. Sur limaz, zot kapav trouv Chandradev Uma ki ankor an konpagni des officiers de la Financial Crimes Commission. Dan kelke instan, li pou fourni so kosion avan ki li kapav retrouv la liberte kondisionel. Sete Shehzad Jadoo o mikro. Mersi ki zot finn swiv nou. Nou pou tenir zot okouran de tou bann devlopman sur set aktialite ki zot pe swiv avek nou depi samdi dernie. Mersi e a pli tar.